Humblement, passionnément, mais avec tant d'émotion. Modeste interprète provisoire d'une ville qui est si forte à travers le temps. Pour aujourd'hui, donner le nom d'Aragon à un lieu qui est déjà le sien. Bien sûr qu'on va écrire Place Aragon, mais il est déjà là. Nous sommes, avant même cette cérémonie, sur la place Aragon. Mieux que n'importe quel poète, n'importe quel écrivain, il a aimé passionnément Paris. J'ai plus écrit de toi, Paris, que de moi-même. Et plus qu'en mon soleil, en toi, Paris, j'ai cru. C'est unique, il n'y a que lui qui a exprimé cet amour de Paris. Du paysan de Paris à Aurélien en passant par les beaux quartiers, il est celui qui a dit les plus belles choses parce qu'il est celui qui a le plus aimé Paris. Ici, au pied de cet immeuble, nous avons en tête ce parcours de Bérénice décrivant Paris et son sang bleu, son cœur. C'est Aragon. C'est Aragon qui a aimé tout de cette ville avec une sensualité extraordinaire. Tout ce qu'Aragon a exprimé de Paris est beau. Il a tout porté de l'identité de Paris, de ses révoltes populaires, de toutes ces périodes de colère, de volonté de porter la justice, la liberté. Et il l'a fait mieux que personne, avec tout le raffinement de Paris, toute l'exceptionnelle élégance qui était la sienne et qui est celle de Paris. Je ne connais pas de meilleure synthèse du Paris populaire, du Paris de l'histoire de France, du Paris de la Révolution, de la révolte, et du Paris de la beauté, du Paris de la poésie, du Paris, oui, de ce qu'il y a de plus raffiné dans notre identité. Aragon, l'intellectuel, mais oui, l'acteur fondateur, avec d'autres, du surréalisme, et de toutes ses polémiques, et de toute son inventivité, et de tout ce que nous devons aujourd'hui au surréalisme. Aragon, l'homme engagé, le militant communiste jusqu'à son dernier souffle et avec toute l'histoire du communisme. Le patriote résistant, le patriote résistant qui a tant aimé cette fraternité des âmes, la rose et le réséda, celui qui croyait au ciel et celui qui n'y croyait pas. Je parlais à l'instant de la fraternité des hommes, de la fraternité des âmes. Aragon, l'amoureux de la France. Aragon, évoquant mon peuple, à jamais grand de sa bravoure.
mon peuple et dans ma ville majeure. Encore Paris, encore l'engagement d'Aragon, encore la France, pour tout vous dire. Écoutant récemment Ma France de Jean Ferrat, je voulais que ce soit d'Aragon, mais non, c'est de Jean Ferrat. Et je me disais dans le fond, cette belle amitié, cette belle complicité fait que Ma France, qui est sans doute un des plus beaux chants, un des plus beaux poèmes, et ce n'est pas par hasard que j'ai envie de parler de Jean Ferrat, car Aragon, c'est aussi le poète français chanté par tant de troubadours, cher Bernard Lavilliers, et c'est parce que cet homme, Aragon, c'est aussi l'homme de l'amour. Il n'y a pas d'amour heureux. Heureux celui qui meurt d'aimer. Relisez, réécoutez. Heureux celui qui meurt d'aimer. Aragon et l'amour. Aragon et Elsa. Les yeux d'Elsa. Et encore Paris. Il ne met Paris que d'Elsa. Mais c'est peut-être cela qui fait que, au nom de Paris, j'exprime quelque chose qui est de l'ordre de la sensibilité. Car quand on est à ce point avec ces contrastes, ces contradictions, avec toute son âme, avec toute cette personnalité exceptionnelle, Louis Aragon, quand on est à la fois le créateur de vers, le créateur d'une prose qui est capable de mettre autant d'idées, autant d'engagement, autant d'amour, et autant de Paris, de France, de conviction, d'engagement, avec toute la complexité d'un homme. Je me dis, bien sûr, que ce moment est un moment de gratitude et d'admiration. Mais surtout, il y a de la magie dans la capacité d'une personne, à un moment, de traverser le temps, d'en être l'interprète et d'être immortel. J'ai une certitude absolue ce matin. Dans 100 ans, dans 3 siècles, on dira encore que aimer Aragon, c'est aimer Paris, c'est aimer la France, c'est aimer la liberté, c'est aimer la justice sociale, c'est aimer l'amour. Merci à Aragon de ce qu'il est. Merci à Aragon d'être l'amoureux de l'amour. Malgré tout, je vous dis que cette vie fut telle qu'à qui voudra m'entendre, à qui je parle ici, n'ayant plus sur la lèvre un seul mot que merci,